Welcome back to my channel. Kembali lagi bersama Ida Riwe Channel. Hai para sahabat Ida dimanapun berada, semoga dalam keadaan sehat walafiat dan diberi kemudahan dalam segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Para sahabat Ida Riwe Channel dimanapun berada, Ida mau nge-review yaitu asinan. Ini asinan Betawi, entah asinan apa. Yang komposisinya adalah strawberry, bengkuang, timun, ada wortel, ada engkol, sama toge para sahabat. Bagi para sahabat subscriber dari Wes Channel dimanapun berada, jangan lupa like, comment, dan share. Bagi para sahabat yang belum subscribe, tolong subscribe channel ini melalui pencet tombol lonceng dan subscribe-nya ya para sahabat. Yuk kita nge-review. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin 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 ya rabbal alamin. Di sini ada juga pelengkapnya. Ini bakwan para sahabat, bakwan ya. Kulit ya para sahabat. Yuk kita mencoba. Bismillahirrahmanirrahim. Ininya dulu ya.
Terima kasih para sahabat, ciumi.